di hari Jumat kita salat, ya, salat di hari Jumat kita mendengarkan khutbah, ya. Makanya masya-Allah Imam Suyuti rahimahullah taala dalam menjelaskan ini. Ketika khutbah itu, ya, khatib itu baca riwayat hadis Imam Tirmizi, baca riwayat hadis keseluruhan tentang sifat khutbah Nabi. Tidak ada satupun Nabi dalam berkhutbah dalam keadaan pelan, tidak ada. Buka ya Riyadhus Shalihin, Sunan Tirmizi, Sahih Bukhari. Nabi itu kalau berkhutbah ahmaru wajha wa a'la'u sautah. Nabi itu kalau berkhutbah wajahnya merah, suaranya tinggi. Beda khutbah dengan ceramah, Pak. Kok ada pula khatib ketika berkhutbah membuat jemaah golak, melawaknya dalam berkhutbah. Itu hilang adab khutbah, bukan seperti itu. Berarti dia ni tak pernah membaca kitab-kitab hadis-hadis tentang fikih, tentang khutbah Jumat. Tak boleh. Itu perlu diingatkan. Baca riwayat hadis seluruhnya sifat khutbahnya Rasulullah. Baik dalam kitab Sunan Tirmizi, Sahih Bukhari, buka semua kitab, Muwatta Imam Malik, Riyadhus Shalihin. Sifat Nabi dalam berkhutbah, a'la'u sautah, tinggi suara Nabi, ahmar wajah, merah wajah Nabi. Seakan-akan Nabi mengarahkan untuk perang fisabilillah. Sahabat pun seperti itu berkhutbah. Bukan melele. Ikut khatib buat gini, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa. Bapak-bapak hadirin jemaah Jumat yang dirahmati Allah. Tak mudah itu khutbah. Kalau khatib lah melele mudah itu, ruangan ber-AC pula le, parik konyang pula le. Tak ada le. Bakaruh di muka khatib nah. Ya. Yang khatib kan taklah merasa nah. Tak pula dia merasa biasa aja, tak pula dia merasa risih menengok jemaah. Tak boleh. Kalau ingin seperti apa Nabi berkhutbah, datang ke Mesir, datang ke daerah Timur Tengah, ke Sudan, ke mana-mana. Oh, orang kalau berkhutbah bergetar mimbar itu, memang kuat suara. Faya ma'syaral muslimun. Begitu khutbah itu macam nak mengarahkan perang. Ittaqullah. Faqala Allah Ta'ala. Itu bukannya, itu adalah sebagian ustaz saya tengok kadang bagai membuat golak macam ceramah dalam berkhutbah. Tak boleh, Pak. Kurang adab dalam berkhutbah seperti itu. Kurang akhlak. Buka dalam kitab-kitab fikih, buka dalam kitab-kitab hadis. Bahkan mengangkat-angkat tangan itu tak boleh tu. Kalau dalam Sunan Tirmizi ada itu. Lebih halal untuk dipotong tangannya daripada dia mengangkat-angkat tangan. Makanya dalam khutbah tu tangan kiri dengan tongkat, tangan kanan dengan warakah. Warakah tu mungkin dengan Quran yang dia pegang, atau pinggir mimbar yang dia pegang. Kepala pun dalam keadaan tertutup sehingga tak banyak mandang kanan kiri. Begitu adab-adab dalam khutbah. Nah, makanya Imam Suyuti mengatakan makannya kalau Jumat tu bagusnya makan tu setelah Jumat, bukan sebelum Jumat. Nah, alah awak makan sebelum Jumat, masuk ke masjid yang dingin AC-nya macam Al-Husna ke, khatib melele pula le. Rusak Jumat kita. Perlu pengurus buat di situ tu. Buat mohon khatib agar bisalah diingatkan khatib tu. Kalau awak menyebut ke ustaz tu takut awak alim dan pendapat leceknya lebih kurang. Takut gitu. Dulu dan makan garam pada pak lagi keciknya takut pula kau. Dulu dan makan karak pada buat kadang-kadang aja kalau ustaz-ustaz ni yang susah dikritik bagai kadang buat tulisan ajang di sini. Mohon khatib untuk mengangkat suaranya dan agak jangan pula buat agak dimerahkan wajahnya. Dah punya hitam apa merah hijau dia. Memang diingatkan. Kalau tidak, buka, suruh dia belajar lagi kitab fikih tentang sifat khutbahnya Rasulullah SAW. Seperti apa Nabi berkhutbah. Seperti apa Rasulullah SAW dalam berkhutbah. Ya, ketika masalah apalagi ketika ancaman neraka, itu tinggi betul suara baginda Nabi SAW. Oh, dengan rahmatnya Allah, Nabi berbicara santun seperti dalam Quran. Itu kalau Nabi memberikan tausiah kepada sahabat. Tapi berbeda dalam berkhutbah. Nah, tadi fungsinya agar jangan tidur jemaah. Kadang dulu jemaah aku memang niatnya pergi lolok ke masjid kadang. Ya. Kau ke Al-Husna lah AC-nya lebih dingin katanya. Sudah terlolok. Nah, jika seandainya kita tertidur, apakah membatalkan wudu? Nah, telayang aja seketiknya. Ya, kalau dalam mazhabnya Imam Maliki, ya batal. Ada hadis Nabi, "Idza nama ahadukumun nas falyatawadda."
Apabila tidur salah seorang daripada kalian, maka hendaknya dia berwuduk. Dalam mazhab Maliki, tidurnya baik lama atau baik sebentar, pokoknya hilang akal, maka dia mesti dia berwuduk. Dalam mazhab kita Syafi'i, tidak. Dalam mazhab kita Syafi'i, zawalul akli, hilangnya akal disebabkan gila atau mabuk, pingsan atau mabuk, itu yang membatalkan wuduk. Ya, itu pun dalam keadaan sengaja. Jika tidak dalam keadaan itu, tertidur kita, tapi tidur masih dalam keadaan mustaqir. Mustaqir itu tidur dalam keadaan tetap, maka itu tidak membatalkan wuduk. Jadi memang tapik pula lah kita khatib yang meleleh tadi tu. Tak boleh mangkit suara apa segala macam. Ruangan ber-AC parik wak kanyang pula. Taloloklah kita. Tapi lai tetap macam iko aja kita lolok. Mulai dari salam, mulai dari mukaddimah khutbah pertama imam tu, awaklah mulai telayang-telayang. Kau nak telayang je lah dah pak. Lah sampai fa'tabiru ya ulil absar lakum turhamun kata khatib itu. Baru tak jaga. Aqulu qawli hadza astaghfirullah li wa lakum kata imam. Kata khatib baru tak jaga. Allahu akbar kata muazzin lah qomat rupanya. Jadi nya tak ada mendengar satu pun khutbah tu. Ikut memparah orang kau. Parah ini parah ini. Itunya tu. Jadi kalau masih dalam keadaan mustaqir, duduknya tetap, tak bergerak, tak apa. Berapa lama pun dia duduk, tak membatalkan wuduk. Tapi kalau dia sudah terangkat sedikit ke depan, mudah itu. Kan tangkik mudah itu tu. Tangguknya ke muka, tangkiklah pantatnya tadi dari lantai. Nah, itu tu dalam mazhab kita Syafi'i batal wuduknya. Terangkat sedikit saja. Walaupun terangkat tu sehelai kertas saja. Maksudnya sehelai kertas, jaraknya antara pantatnya dengan lantai itu tipis sekali. Memang tangguk begini. Tangkik seketik aja. Yang seketik tangkik tu bisa masuk karate kira-kira begitulah gitu. Tidaklah sengaja orang masuk karate situ. Itu itulah batal wuduk. Apa penyebabnya kira-kira Pak? Kenapa mazhab kita Imam Syafi'i menjelaskan itu batal wuduk ketika terangkat sedikit? Kenapa tidur enak tidak batal wuduk dalam mazhab kita Syafi'i? Kenapa baru justru terangkat sedikit baru batal wuduk? Iya, betul. Imam Syafi'i itu cerdas, Masya Allah. Khawatir pasti ada angin yang tertahan tadi itu dengan terbuka sedikit pun keluarnya. Ya kantik kok kan ada bunyi ada ndak Pak. Macam handphone je lah ada silent ada ndak ya. Cuman dan parahnya yang silent tu kadang ngeri baunya. Kalau yang kuat nada dering tu kadang ndak baunya lah. Cuma malunya kita kadang pakai. Jadi ada peluang angin tu keluar dia. Jadi macam tutup botol itu buka aja sedikit kalau ada gas tu. Kita khawatirnya itu. Maka mazhab kita Syafi'i, tangguk sikit saya terbuka, tu batal wuduk. Jadi kalau wuduk, kalau kita salat macam ini, kita tidur macam ini aja, tak apa. Tapi asal jangan keluar iler. Kalau pula liru basi, itulah Pak ya, konek pula kain gitu lagi kan, itulah apanya, lah bismika Allahumma ahya bismika amut aja lah di rumah. Baik, itulah kajian kita. InsyaAllah pekan depan akan kita sambung kembali. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.